Заур Алықьса-иԥа Џьынџьал аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз Ҷлоуаа рҵеицәа дреиуоуп, зхы иамеигӡоз, еилҟьаз иакәын ҳәа дыргәаладыршәоит Заур еицеибашьуаз. Уаҩы ццакын, уаҩы еилҟьан, уаҩы ласын, ахәыцра змаз ҷкәынан. Ус ҳшааиуаз акәымкәан аибашьра аныҟала, аибашьраҿ ҳәарас иаҭахуи, зегьы-зегьы игылт, дасу ирылшоз зегь ҟарҵон, аха ари группак аҿы сыҟоуп, абра сеибашьуеит ҳәа дааҭгылаӡомызт иара. Агәыԥқәа рацәаны иҟан, аха сара горнострелковая группа ҳәа ашьхарахь сазкын. Убрахьгьы асменахь дцон, дҳацын ҳара. Убрахьынтәи ак ҟалеит рҳәар, арахь ус ҳәарас иаҭахыз, нас иахьа раҳа иахьыӷәӷәаз акәын аҭыԥқәа ахьцоз. Уи еилихӡомызт са сгруппа сызлоу, сызлам ҳәа. Иахьабалак, Тамшьтәи ажәылараҿ дыҟан, Акындыӷтәи ажәылараҿы дыҟан, Кәачара аныргоз дыҟан, Лаҭа аныргоз, уи дахьыҟамыз аҭыԥ ыҟаӡамызт џьаргьы. Ааҭгылашьак змамкәан зуаажәлар рзыҳәаны зыԥсадгьыл зыхьчоз ҷкәынан абри. Ҩыџьа ахшара имоуп. Аҭаацәара бзиан. Саԥхьаҟа уажәшьҭа сҿаргьы сыхьӡеит аниҳәоз аамҭазыҳәан иԥсҭазаара далҵит. Аибашьра аветеран, агәымшәараз амедал занашьоу Заур Џьынџьал аибашьраҿы ааԥсарак ааирԥшӡомызт, ажәыларақәа ахьыҟалоз убра дыҟан рҳәоит хаҭала дыздыруаз. Уи аԥшыхәра дцама, зехьынџьара дцама, зехьынџьара дманшәалан. Иара абри сааԥсап, абри ашьамхы ӷәӷәа иҵан, иламыс ҳәагьы ыҟаӡамызт. Убри даҽҟазаҩын, шәарыцаҩын. Агруппақәа Ҷлоу хԥа-ԥшьба группа аан, ҳа ҳбаталион акәым, иахьа ажәылароуп ахьырҳәоз, иара убра зегьы дрыцзар акәын. Убыс иҟалеит абри Лаҭа агара аан. Аҽны ҳхаланы ҳалбаарц ҳгәы иҭан. Иманшәаламхеит, еимагыланы асуеит, ахьҭа аакит. Убри убыс иӡбеит, исапог акирза акәымкәа, арезина сапог ишьын ихҵәаны, амца еиқәҵаны, абас ҳарԥханы, убри уицны, амлагьы куамызт, ахьҭагьы куамызт, убыс иҟаз ҷкәынан. Заур Џьынџьал иҩызцәа, иқыҭауаа иазгәарҭоит иџьабаақәа шырацәаз аибашьраан, иара гәылак иаҳасаб алагьы цәгьароума, бзиароума дрыдгылан. Дахьынхоз, дызланхо иҳабла ҳара. Аӡәы аҭаацәарахеит, ачара имоуп, аӡәы гәаҟра дақәшәеит. Убри ҳаԥхьа дгылан ҳара ҳаишьараҿы, ҳаивагылараҿы, иџьабаагьы ҳабла иҳадуп, иџьабаа ҳқыҭа иадуп. Зехьынџьарагьы абас иҟаз уаҩын абри ахаҵа иҳаԥхаз, дунеихаан абри дызбахьаз, дыздыруа, ихашҭра ҳауӡом ҳара, ҳа ҳакәым, еиҵбацәоугьы хашҭра роуӡом. Заур Џьынџьал 55 шықәса дшырҭагылаз машәырла иԥсҭазаара далҵит иԥшәмаԥҳәыс. Цәалашәарак лыман уи аҽны ҳәа азгәалҭоит Заур иан лаҳәшьа Ӡабулиа Амҷԥҳа. Ашьжьымҭан убри аҽны ианҟалоз. Нас дгылан лҳәеит, ахәыҷы Нарҭ ихьӡ усынтәа 11 далгеит. Нас ус иҳәеит лҳәеит, Нарҭ дыргыл иҳәеит. Изуи ҳәа сҳәан лҳәеит. Дыргылеит нахьаҩада Зураб ихьӡуп ани аџьапуа дыздыԥсылоз. Убри акультивациа изыҟаҵатәуп аҽқәа абрахь. Кәачара аганахь иҟоуп, аҽы рацәаны еицуп, схала исзынкылом аҽы, дсыцхрааит ҳәа. Аԥхыӡ цәгьақәа збеит, дусҭаӡом ҳәа сҳәан лҳәеит, ашә снеин садгылт лҳәеит. Нас уара убжьы заҟарои уара, ауаагь ҳарҿыхон макьана цқьагьы мшац, ҳаисуа џьыршьоит. Сушьыр дугап, дусҭом ҳәа сҳәеит лҳәеит. Убри ак бзианы иҟалҵеит. Акультивациа аныҟарҵа ани аԥшәма. Абни аԥшәма аџьаԥ аурыс диман, аурыс илашара акәын иҟаиҵоз. Сара афатәқәа ҟасҵоит, уара алашара аҿаршә, иҳәеит. Ари иҟоу ҳәа акраҳдыруама, аха лҳәеит, абра агәылара убра аказын снеин сышьтәаз лҳәеит, абри ахәыц садырзшәа, сбылуа ахәыц садырзшәа, сҭыԥ сымбо, агәылаԥҳәыс ус лҳәеит лҳәеит. Уо, бара иҟои? Бара џьарак бамкәа бцо баауа быбжьоуп, иҟои ҳәа. Бара сыздырам, акала шәысхызбои? Егьи аток дакызаап хыхь, иашьа издырам, иҭаацәа ирыздырам, 2-3 сааҭ ҵуеит, хыхь дыктәоуп, автобус, абас автобус гылан рҳәеит. Автобус алестница нықәыргыланы, дхаланы даныҩхала, ани акәырҷыгь дицхалан дылбааргеит. Кәыкәтиақәа имамызҭгьы, ус дхалазҭгьы, дканажьуан. Аха акәыкәтиа далаԥҭанакын. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы Заур Гал аоперациақәа дрылахәын. Гал арыцқьарааны далахәын, дахьалахәымыз ҳәагьы ыҟаӡамызт, итәозгьы иакәӡамызт. Иара абри Гал арыцқьаразы данцоз ицқәаз иҩызцәа, Џьопуа Адамыр Баграт-иԥа, Ҷлокәуа Киҷа, Инаԥшьба Леонка Гант-иԥа, Мирцхәлаа Америка. Абарҭ ицын. Заур Алықьса-иԥа Џьынџьал иԥеи иԥҳаи ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.